Hai guys, balik lagi di channel YouTube aku, Hasna Arfian. Hari ini aku mau makan eh, udang saus balado, saus Padang. Guys, mukbangnya agak terjeda satu bulan karena satu dan lain hal harus istirahat dulu kemarin guys, jadi baru bikin lagi. Oke guys, kita langsung cobain aja ya. Aku udah ngiler banget, udah lapar. Jadi sebelum makan kita alangkah baiknya berdoa dulu. Jangan lupa siapkan makanannya juga ya guys, supaya kita sama-sama makan. Kita makan. Ini isinya cuma udang sama jagung manis, nah kerupuk nasi. Kita makan. Kita cocol guys. Kita coba. Ini pedas guys. Tadi pakai lombok. Kita cocol sausnya. Makan. Mamam. Aduh ya. Mantap. Ini ada kerupuk guys. Enak. Ini udahnya kita coba makan pakai kulit ya, kayak orang-orang luar gitu. Ini udangnya kita cocol. Apa guys, udangnya masih segar. Ini pertama kalinya aku makan udang saus Padang guys, ternyata enak banget. Cocol ya. Kita coba pakai apa? Bagus. Jangan lupa makan malam ya guys ya. Kita cocok nasinya. Kita cocok guys. Nah. Enak. Mantap banget. Biasanya aku mukbang berdua guys. Ini enak juga kalau ada kepitingnya, cumi-cuminya. Pasti mantap guys. Coba kan. Nah. Enak. Kerupuk. Ini kerupuknya aku mau lembekin guys. Kita cocol di sini. Kita diamkan sebentar. Nggak lembek.
Bagus, bagus. Ini kepala udangnya enak tuh. Apalagi kalau udah nyambung gede itulah. Yang boleh pedas. Tambah apa? Dicampur sama sausnya. Singkirkan kulitnya. Kita cocok sambalnya ke nasi kerupuk. Hap. Nggak boleh pedas guys. Tanganku juga sudah pedas. Nadanya gede. Pas. Kulkas. Kita cocol. Mau. Enak. Daunnya manis banget. Yes. Enak. Ini banyak banget guys. Ini porsinya untuk 3 orang. Ini porsinya untuk 3 orang. Makan lagi.
Enak kalau lembek-lembek gitu. Enak. Kayaknya nadanya segar banget, manis. Paling suka bayang kepalanya. Coba dulu. Yes guys. Palanya. Enak. Enak dan pedas. Aku udah habis. Cocok. Aku suka kepalanya, bagian kepalanya guys. Pedas. Tangan aku udah mulai panas. Cocol. Ini kita yang ini supaya meresap. Kerupuknya udah lembek guys.
satu lagi dagingnya udah mulai kenyang guys. Nikmatnya. Ini kita rendam. Kalau terakhir, pedasnya sampai ke tangan. Lagi. Oke guys, aku udah kenyang banget. Ini aku habisin banyak banget. Ini porsi buat 3 orang. Segini guys. Ini nggak mau basir kok guys, soalnya nanti dimakan sama suami aku dihabisin. Guys, karena aku udah kenyang banget, jadi video makan-makan kali ini sampai di sini dulu guys. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Untuk yang udah subscribe, makasih, semoga rezekinya lancar. Yang untuk yang belum subscribe, buru subscribe guys, supaya aku semangat bikin video makan-makan lagi. Guys, bye bye.